Hola amigos de YouTube, hoy estamos aquí en un nuevo video para el canal y hoy vamos a hacer un unboxing de esta maquetita de figuras bootleg mexicano de los personajes de Sonic.exe. Así que no olvides suscribirte y darle like. Comencemos. La primera figura que saqué es Shadow Sonic y de articulación pues tiene la cabeza, en los brazos. Todas las figuras que les voy a mostrar pues tienen los mismos puntos de articulación. Bueno, pasemos con el siguiente. El siguiente es Sonic.exe. La verdad sí me gustó. Aquí los ojos como le pintaron. También los dientes. Y pues tiene las mismas articulaciones que la anterior figura. Pueden mover la cabeza, los brazos. Y la verdad está chida, y más porque es translúcida. El siguiente es Kong.exe, algo así. Y también puede mover la cabeza, los brazos. Igual es translúcida. Y lo voy a girar para que la vean un poco mejor. Aquí los tenis se lo pintaron. Bueno, no soy muy seguidor de la serie, pero creo que así son. Bueno, pasamos con el siguiente. El siguiente es Supersonic.exe, que igual tiene las mismas articulaciones. La verdad esta figura sí me gustó, más aparte porque es translúcida, los picos y todo como le pintaron. Algo que les olvidé mencionar es que Sonic de accesorio trae su patineta, creo, voladora, y aquí tiene esto para ponérselo. Listo. Y también tiene esto que se supone que es para luz. Tiene dos, yo imagino que de repuesto, y se los podemos poner aquí, pero creo que ni le caben y ni hay luz. Y bueno chicos, eso fue todo por hoy. No olviden suscribirse y darle like. Adiós.